Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Маркавент це саме ді. Sa vieille chemise était trop usée. Il décida d'aller au grand magasin. Le magasin était situé en centre-ville. C'était un samedi après-midi très animé. Les rues étaient pleines de monde. Marc arriva enfin devant les portes. À l'intérieur, c'était encore plus bondé. Il chercha le rayon des chemises pour hommes. C'était au troisième étage, près des escaliers. Il vit une magnifique chemise bleue. La couleur était parfaite pour la fête. Elle avait un col élégant et des manches longues. Marc pensa immédiatement, c'est celle-là. Il regarda rapidement les étiquettes de taille. Il pensait toujours porter du monsieur. Il prit la chemise qui semblait être sa taille. Il y avait beaucoup de confusion autour de lui. Les clients se bousculaient un peu. Marc était pressé, il n'avait pas le temps. Il décida de ne pas l'essayer. Ce sera bon, pensa-t-il avec confiance. Il se dirigea vers les caisses. La file d'attente était incroyablement longue. Il attendit patiemment son tour. Enfin, il paya et sortit du magasin. Le soleil brillait dehors. C'était une belle journée. Marc rentra chez lui, satisfait de son achat. Il était impatient d'essayer sa nouvelle chemise. Il déballa le paquet avec enthousiasme. Il sortit la chemise bleue brillante. Il l'enfila devant le miroir. Mais quelque chose n'allait pas. La chemise était beaucoup trop grande. Les manches pendaient jusqu'à ses genoux. Le col était trop large pour son cou. C'était comme une tente sur lui. Marc regarda l'étiquette de taille attentivement. Au lieu de M, il y avait un grand XL. Oh non, s'exclama-t-il, un peu déçu. Il se rappela la cohue dans le magasin. Il avait dû prendre la mauvaise taille par erreur. Il devrait retourner au magasin le lendemain Une petite aventure de shopping inattendue Marc avait besoin d'une nouvelle chemise Marco a besoin d'une Il y avait une fête importante ce samedi semaine, important. Sa vieille chemise était trop usée. його стара сорочка була занадто зношеною. Il au grand magasin. magasin Він вирішив піти до універмагу. Le magasin était situé en centre-ville. Магазин знаходився в центрі міста. C'était un samedi après-midi très animé. Це був дуже жвавий суботній день. Les rues étaient pleines de monde. Вулиці були Марк portes. Марк нарешті підійшов до дверей. À encore plus bondé. Всередині було ще тісніше. Il chercha le rayon des pour homme. Він шукав відділ чоловічих сорочок. Він був на третьому поверсі біля сходів. Il une magnifique chemise Він побачив чудову синю сорочку. La couleur était pour la fête. Колір був ідеальним для вечірки. Elle avait un col et des manches Вона мала елегантний комір і довгі рукава.

він взяв сорочку, яка здавалася його розміром. Il y avait beaucoup de confusion autour de lui. Навколо нього було багато плутанини. Les clients se bousculaient un peu. Покупці трохи штовхалися. Марк était pressé, il n'avait pas le temps. Марк поспішав, у нього не було часу. Il décida de ne pas l'essayer. Він вирішив не приміряти її? Bon, Буде добре, подумав він впевнено. Il se vers les він попрямував доказ. La était Черга була неймовірно довгою. Він attendit patiemment son tour. Він терпляче чекав своєї черги. Enfin, il paya e du magasin. Нарешті, він заплатив і вийшов з магазину. Le soleil brillait dehors. Une belle journée. Сонце світило на дворі, це був гарний день. Марк повернувся додому, задоволений своєю покупкою. Il était sa nouvelle chemise. Він не терпів приміряти свою нову сорочку. Il le paquet avec Він із захопленням розпакував пакунок. Il la chemise bleu brillante. Він дістав блискучу синю сорочку. Devant le miroir. Він одягнув її перед дзеркалом. Mais quelque chose pas. але щось було не так. Сорочка була занадто великою. Les manches pendaient ses genoux. Рукава звисали до його колін. Le col était trop large pour son cou. Комір був занадто широкий для його шиї? Це sur lui. Вона була на ньому як намет. Марк de taille attentivement. Марк уважно подивився на етикетку з розміром. У il y avait un grand XL. Замість М там було велике Ексел. Ону. Oh,

Demain. Une petite aventure de. Grande, grande Marc avait besoin d'une nouvelle chemise. Il y avait une fête importante ce samedi. Sa vieille chemise était trop usée. Il décida d'aller au grand magasin. Le magasin était situé en centre-ville. C'était un samedi après-midi très animé. Les rues étaient pleines de monde. Marc arriva enfin devant les portes. À l'intérieur, c'était encore plus bondé. Il chercha le rayon des chemises pour hommes. C'était au troisième étage, près des escaliers. Il vit une magnifique chemise bleue. La couleur était parfaite pour la fête. Elle avait un col élégant et des manches longues. Marc pensa immédiatement, c'est celle-là. Il regarda rapidement les étiquettes de taille. Il pensait toujours porter du monsieur, il prit la chemise qui semblait être sa taille. Il y avait beaucoup de confusion autour de lui. Les clients se bousculaient un peu. Marc était pressé, il n'avait pas le temps. Il décida de ne pas l'essayer. Ce sera bon. Pensa-t-il avec confiance. Il se dirigea vers les caisses. La file d'attente était incroyablement longue. Il attendit patiemment son tour. Enfin, il paya et sortit du magasin. Le soleil brillait dehors, c'était une belle journée. Marc rentra chez lui, satisfait de son achat. Il était impatient d'essayer sa nouvelle chemise. Il déballa le paquet avec enthousiasme. Il sortit la chemise bleue brillante. Il l'enfila devant le miroir. Mais quelque chose n'allait pas. La chemise était beaucoup trop grande. Les manches pendaient jusqu'à ses genoux. Le col était trop large pour son cou. C'était comme une tente sur lui. Marc regarda l'étiquette de taille attentivement. Au lieu de M, il y avait un grand XL. Oh non, s'exclama t-il un peu déçu. Il se rappela la cohue dans le magasin. Il avait dû prendre la mauvaise taille par erreur. Il devrait retourner au magasin le lendemain. Une petite aventure de shopping inattendue. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.